Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi jadid kiɛ ram mi pay ben kä jɛn channel ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛ bi subscribe. Kä go̱o̱rɛ jɛ bä bi notification bell kiɛ loth bi jɛ tuany. Kɛ bi ruany tin kɔn ba lath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bikɛ cua jek. Nuer Online TV, jɛn ɛ channel mi bi yɛ nöŋ ruany tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wi̱i̱ni kiɛ ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Gua̱a̱th ɛn pay kɛ tuɔɔk. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi luni ɣöö nɛnɛ. Tëëkɛ geer mi ci thurbil ɛ duel töl. Thurbil gua̱a̱th ɛn geerɛ jɛ, ci mɛn la jak kɛp cuɔ̱ŋ kiɛ mɛn cɔal kɛ brake, cɛ kɛn kɛn ɛ thurbil luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Mɛn gɔaa thilɛ ram mi cɛ moc kɛ buɔ̱t ci naath diaal kɛn. Ci naath diaal kɛn ɛ lo̱ thilɛ ram mi cɛ moc kɛ buɔ̱t ɛn gua̱a̱th ɛmi. A jɛn thurbil guiɛn ɛmɛ. Di yɛn ɛ guic, thurbil cɛ duel, cɛ jɛ wuth, yɛn no̱ŋä dunɛ mɛn dɔ̱diɛn. Guic ɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. A jɛn thurbil nɔmɔ gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn cɛ wuth. Cɛ wä pɛl, cɛ kulɛ wä pɛl kui̱c ɛmi. Mɛn gɔaa thi̱n, thilɛ ram mi cɛ moc kɛ buɔ̱t, cikɛ lat da̱a̱n ca latdɛ. Ci nɛy diaal cikɛ kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ la naath go̱o̱rɛ jɛ bi kɛn ɛ gär, ɛ ŋäc kɛn ɣöö lɛt thurbil walɛ cɛ lɛt kɛ mi bi gɛɛr kä bi thurbilu bɛ duŋ raaradiɛn bɛ wä yar. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n gär kɛ ji̱, cɛ kɛ mi guic kɔn mɛn tɛ lɛt ci ram mi gär, lɛt ci mi ram mi ci math kɛ kɔaŋ, ram mi dee wä thur duelɛ, kɛ thur ni duel. A diɛn guic bɛ thur ni duel, cɛ thur. Jɛn kulɛ tekɛ thok guic yɛn mɔni guɔmɔni, thok mɔni mi guic yɛn na cuŋ na. Kɛ duel jɛ thur, duel tɛmɛ tikä. Mi kun a la tɔc thin nɛn rɛy duel mɛ ŋum dee tuɔɔk. Dee ra riɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ko dee ra na moc kɛ rik, dee nɛy ti ŋuan dee kɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ dee ra na nɛk. Mɛn kulɛ gua̱a̱n jɛn ɣöö thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk, ko ci Kuoth cɛ naath cɛ kɛ luäk, ɛn ɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan dee no̱ŋ yɛ, ɛ jɛn ɣöö mi gäri cu mɛth kɛ kɔaŋ, go̱o̱rɛ ji̱n bi wi̱cdɛ bɛ luaar, bi ca̱ri bɛ luaar, ko ci riɛk ɛmɔ ci jɛ bi la lät, ɛ cäŋ ci kɛ kui̱du, kɛ kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn, nɛy kɔ̱kiɛn go̱r kɛn ɣöö dee kɛ tëk kɛ tëk mi gɔaa, mi ci tëkdu, mi ci ku lo̱k kiɛ tëkdu cɛ jiɛk. Ɛ jɛn dan dee no̱ŋ yɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi jadid kɛ jɛn channel ɛmɛ, dɔ̱ŋ tuɔk ni jɛ bi ben. Dɔ̱ŋ tuɔk ni jɛ ɣöö ji̱n bi ben kä jɛn channel ɛmɛ. Go̱rɛ ji̱n bi subscribe, go̱rɛ ji̱n bi ruacni bikɛ nyuak bä kɛnɛ kɔ̱kiɛn, ko bi tin diaal ba lath kɛ rɛc bi kula jeki, bia tekɛ mal. Bye bye.